This is the final lesson of Level 1, and it's where your Spanish gets interesting. You're about to learn the words that let you ask questions, give opinions, and describe the world. Let's finish strong. Grande. Grande. Big. Pequeño. Pequeño. Small. Bueno. Bueno. Good. Malo. Malo. Bad. Fácil. Fácil. Easy. Difícil. Difícil. Difficult. Rápido. Rápido. Fast. Lento. Lento. Slow. Caliente. Caliente. Hot. Frío. Frío. Cold. Nuevo. Nuevo. New. Viejo. Viejo. Old. Caro. Caro. Expensive. Barato. Barato. Cheap. Alto. Alto. Tall. Bajo. Bajo. Short. Fuerte. Fuerte. Strong. Débil. Débil. Weak. Feliz. Feliz. Happy. Triste. Triste. Sad. Limpio. Limpio. Clean. Sucio. Sucio. Dirty. Lleno. Lleno. Full. Vacío. Vacío. Empty. Claro. Claro. Clear. Moscuro. Moscuro. Dark. Tú. Tú. Wide. Estrecho. Estrecho. Narrow. Pesado. Pesado. Heavy. Ligero. Ligero. Light. Dulce. Dulce. Sweet. Amargo. Amargo. Bitter. Rico. Rico. Rich. Pobre. Pobre. Poor. Joven. Joven. Young. Hermoso. Hermoso. Beautiful. Feo. Feo. Ugly. Amable. Amable. Kind. Grosero. Grosero.
rude, inteligente, inteligente, intelligent, tonto, tonto, foolish, seguro, seguro, safe, peligroso, peligroso, dangerous, abierto, abierto, open, cerrado, cerrado, closed, seco, seco, dry, mojado, mojado, wet, alto, alto, high, bajo, bajo, low, largo, largo, long, corto, corto, short, gordo, gordo, fat, delgado, delgado, thin, fuerte, fuerte, loud, silencioso, silencioso, quiet, brillante, brillante, bright, apagado, apagado, dull, suave, suave, soft, duro, duro, hard, fresco, fresco, fresh, podrido, podrido, rotten, correcto, correcto, correct, incorrecto, incorrecto, incorrect, verdadero, verdadero, true, falso, falso, false, útil, útil, useful, inútil, inútil, useless, famoso, famoso, famous, desconocido, desconocido, unknown, cómodo, cómodo, comfortable, incómodo, incómodo, uncomfortable, interesante, interesante, interesting, aburrido, aburrido, boring, ocupado, ocupado, busy, libre, libre, free, temprano, temprano, early, tarde, tarde, late, seguro, seguro, sure, inseguro, inseguro, unsure, ¿qué? ¿Qué?
What? ¿Quién? ¿Quién? Who? ¿Cuándo? ¿Cuándo? When? ¿Dónde? ¿Dónde? Where? ¿Por qué? ¿Por qué? Why? ¿Cómo? ¿Cómo? How? ¿Cuál? ¿Cuál? Which? ¿Cuánto? ¿Cuánto? How much? ¿Cuántos? ¿Cuántos? How many? ¿A dónde? ¿A dónde? Where to? ¿De dónde? ¿De dónde? From where? ¿Para qué? ¿Para qué? For what? ¿A quién? ¿A quién? To whom? ¿Con quién? ¿Con quién? With whom? ¿Sin quién? ¿Sin quién? Without whom? ¿Por cuánto? ¿Por cuánto? For how much? Fantastic work. You've just heard all the key phrases. Now it's time to lock in that knowledge. Ready to test yourself? Let's begin. How do you say big in Spanish? ¿Grande? How do you say small in Spanish? Pequeño. How do you say good in Spanish? Bueno, How do you say what in Spanish? ¿qué? How do you say where in Spanish? ¿Dónde? Congratulations! You have officially completed Level 1, the foundation. But the bricks are no good sitting on the ground. It's time to start building. In Level 2, we begin forming your first real sentences. The journey gets really exciting from here. Would you like to take the Level 1 quiz or move straight on to Level 2? Choose your option now.